Makoktagi tarakliba iyaduna Sanalaibu kupliba fi angauba aduda tap tap tai. Lemba kanna lawi. Sanalei. Lamhang aduda hiplambadagi fuk awgalagtuna Sanalei haina khanglaw lawrai. Lemba kapna. Kauragi lisingla khankre. Adubu hena dum ningsinglai. Asibaga pangkhak oiraba punsi asidi nangidamaka thokrabani. Dayai punsigi oina yum palaroi Sanalei. Ngairamuko. Dayaina nanakta lakpa mikkup ado. Karigido ithanta thamlamliba. Kairaba thamoy adu puduna lemba yumda halai. Numidangi chak chabagi matamni lembadi magi kada hiptuna leiri chakhumdana memina ai ibema indira natai ai magi chak to hana tibiro santi sukumlai ima aikhoi lembadi inau indira ga se sakphau khanglam kiroi matai mani manau nupini haiba amta khanglam kiroi memi sukumlai Mana mayamba manawgi luhongbasu amta yaukidre. Ainadi fonda haikibane. Indira, natai yaimada nakokumba kauniko. Indira na nungaitana kumlai. Ima, itai yaimase wayam nangangande. Itai giwari tabada yam nungaite. Madu palakano, ima thamoy se puba ngamde bema. Ima waduna ne, ichasibu mi yama oinaba sembiramle. Haujikti Ichagi mapalna imungse kayada nungairaba. Masi pumnamakse imau manani. Ima pukning yamna nungsi. Santi na makatana. Ado ima, lembase yum kay panbagi wadi. Ima suwa pamase mangonda huduki khalibani. Adubune amgadra khangde. Santi su makatara duna. Ngambiyo ima, mana punsigi yung palaroi leplibase, ima ayaningde. Ma masama tikjare, lupi mayama malaygani ima. Nang nasu hek hayo, ima su wapamase mangonda su hogdoke. Nung nga laga, memiga lembaga wari sanari, nakanda benga santiga, indiraga su family. Ibungo, hawkiba pumnamagne, koktopa karasu tamu. Punsi haibase masini. Yum panaba tausi bungo. Apaba ima omane ima thige. Ima na harise ay luhong si natra. Hoy ni bungo. Nang angang natra ba ni Ay wayang angan bigano ima. Matam kara yum sidalay raga. Wakhal nungay brayenge. Santi sukumlai. Itay magi bungo. Nangbu ekoina yamna nuksini he. Hek pokminabani khallibani. Kanade yum panaba tausi. Nangi pirepto hongto uibungo. Luhonglaga yum palaga. Sanalaibu kauba ngamgadaba oiradi ay yum pangani. Ngamloy kanbagi ay pirepasi lauribani. Itayma nanawbu mikuba matang oirabasu no kanbiyo. Bem na tapna. Dayay. Wahay asdi hayram laga, lemba mapanda thoki. Nungshit hoisu mamaga lemba hoida lai. Memina. Icha hoy lakli dana. Hai, nakoy chalo lao. Roma na kumlai. Yarani deje. Kari lege natraga sungkoy thora iro. Iche, wa amatadi hawdok ningi. Aduda, ikai khangdaba taradra khangde. Ay suwa ama hawdok ninglabanine. Nangido hana hayo, khanase. Iche, nacha nungshitoyse, angang natre. Yung kay panbagi matam yore. Oja macha amasu oijare. Mama oijagi haiba mayama malai. Adubu mana yaba kauba leite. Magi khanjaba leibra hangbada
ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯂꯦꯝꯕꯕꯨ ꯃꯥꯅ ꯈꯟꯖ ꯃꯥꯜꯂꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯦꯃꯤꯅ ꯍꯔꯥꯎ ꯍꯔꯥꯎ ꯍꯩꯃꯥ ꯑꯩꯅ ꯈꯜꯂꯝꯃꯤꯁꯤꯒ ꯆꯞ ꯍꯦꯛ ꯃꯥꯟꯅꯔꯦ꯫ ꯃꯁꯛꯁꯨ ꯐꯖꯩ, ꯏꯪ ꯇꯞꯄꯤ, ꯈꯪꯅ ꯆꯥꯟꯅꯕ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨꯁꯨ ꯑꯣꯏꯔꯦ꯫ ꯌꯥꯔꯦ ꯅꯆꯦ ꯌꯥꯔꯦ, ꯆꯥꯎꯅ ꯍꯦꯛ ꯍꯣꯡꯗꯣꯛꯆꯨꯉꯥꯏ꯫ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯔꯦ ꯏꯆꯦ, ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯃꯥꯏꯕ ꯄꯥꯟꯖꯤ ꯑꯃ ꯇꯥꯟꯅꯔꯒ ꯃꯇꯝ ꯂꯦꯞꯂꯁꯤ꯫ ꯍꯣꯏꯅꯦ ꯍꯣꯏꯅꯦ, ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯇꯧꯔꯁꯤ꯫ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡꯒꯤ ꯃꯇꯝꯅꯤ꯫ ꯂꯦꯝꯕ ꯃꯥꯒꯤ ꯀꯥꯗ ꯗꯥꯏꯔꯤꯗ ꯀꯔꯤ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯈꯔ ꯏꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤ꯫ ꯕꯦꯝ ꯃꯕꯨꯡꯒꯤ ꯀꯥꯗ ꯆꯪꯂꯛꯏ꯫ ꯗꯌꯥꯏ, ꯀꯩꯅꯣ ꯇꯧꯔꯤꯗꯨꯕꯣ? ꯀꯩꯅꯣꯝ ꯁꯨꯝ ꯇꯧꯔꯝꯕꯅꯤꯗ꯫ ꯀꯔꯤ ꯍꯥꯏꯅꯤꯡꯒꯦ ꯅꯪꯕꯣ? ꯂꯥꯛꯑꯣ, ꯗꯌꯥꯏꯒꯤ ꯅꯥꯛꯇ ꯐꯝꯃꯨ ꯂꯥꯎ꯫ ꯗꯌꯥꯏ, ꯅꯪ ꯑꯩ ꯅꯨꯡꯁꯤꯗꯕ꯭ꯔꯥ? ꯑꯩ ꯅꯨꯡꯁꯤꯗꯕꯩ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯥ ꯅꯪꯅ ꯁꯨꯡꯂꯥꯛ ꯂꯥꯛꯇ꯭ꯔꯤꯗꯣ? ꯊꯕꯛꯅ ꯌꯥꯗꯕꯒꯤꯅꯦ꯫ ꯅꯪꯁꯨꯅꯦ, ꯆꯍꯤ 1-2 ꯂꯩꯔꯗꯤ ꯗꯌꯥꯏꯒ ꯑꯥꯗ ꯂꯩꯔꯗꯣꯏꯅꯦ꯫ ꯑꯗꯣ ꯗꯌꯥꯏ, ꯀꯩꯅꯣꯝ ꯍꯥꯏꯌꯨꯔꯥ? ꯍꯥꯏꯌꯣ꯫ ꯉꯁꯥꯏꯅꯦ ꯏꯆꯦ ꯅꯨꯡꯁꯤꯊꯣꯏꯒ ꯏꯟꯗꯣꯝꯆꯥ ꯔꯣꯃꯥꯒ ꯂꯥꯛꯑꯝꯃꯤ꯫ ꯗꯌꯥꯏꯒ ꯏꯆे ꯅꯨꯡꯁꯤꯊꯣꯏꯒ ꯂꯨꯍꯣꯡꯉꯅꯤ, ꯃꯥꯏꯕ ꯄꯥꯟꯖꯤ ꯇꯥꯟꯅꯔꯒ ꯂꯨꯍꯣꯡꯕꯒꯤ ꯃꯇꯝ ꯂꯦꯞꯅꯔꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯅꯤ꯫ ꯕꯦꯝꯒꯤ ꯋꯥꯍꯩꯁꯤꯡꯗꯨ ꯂꯦꯝꯕ ꯄꯨꯡꯉꯛ ꯉꯛꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯑꯁꯦꯡꯕ꯭ꯔꯥ ꯅꯪꯅ ꯍꯥꯏꯁꯦ? ꯆꯦ ꯅꯨꯡꯁꯤꯊꯣꯏꯁꯨ ꯗꯌꯥꯏ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯗꯤ ꯌꯨꯝ ꯄꯥꯜꯂꯔꯣꯏ ꯍꯥꯏ ꯃꯥꯜꯂꯦ꯫ ꯆꯟꯊꯣꯏ, ꯗꯌꯥꯏ ꯌꯥꯝꯅ ꯋꯥꯏ, ꯌꯥꯝ ꯋꯥꯏ꯫ ꯃꯐꯝꯁꯤꯗ ꯂꯩꯔꯒꯅꯦ, ꯗꯌꯥꯏ ꯄꯨꯛꯅꯤꯡ ꯌꯥꯝ ꯅꯨꯡꯁꯤ꯫ ꯁꯅꯥꯂꯩ, ꯃꯥ ꯂꯩꯔꯝꯂꯕꯗꯤ ꯀꯌꯥꯗ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯒꯅꯤ꯫ ꯗꯌꯥꯏ, ꯅꯪ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯕ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯈꯟꯒꯅꯣ, ꯑꯩ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯤꯌꯦ꯫ ꯐꯔꯦ ꯐꯔꯦ, ꯂꯥꯏꯔꯤꯛ ꯄꯥꯖꯔꯨꯔꯣ꯫ ꯂꯦꯝꯕꯁꯨ ꯈꯪꯂꯦ, ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯂꯛꯏ ꯃꯇꯝ ꯑꯃꯗ ꯅꯨꯡꯁꯤꯊꯣꯏꯅ ꯍꯥꯏꯈꯤꯕꯁꯤꯡꯗꯨ꯫ ꯃꯇꯝ ꯑꯃꯗ ꯂꯦꯝꯕꯅ ꯆꯤꯡꯅꯈꯤꯕꯗꯨ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯈꯪꯂꯦ ꯑꯆꯨꯝꯕꯅꯤ꯫ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯗꯨ ꯍꯧꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯂꯦꯝꯕꯅ ꯎꯅꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯊꯣꯏ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯎꯅꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯅꯨꯡꯁꯤꯊꯣꯏꯗꯣ ꯑꯁꯥ ꯑꯃꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯂꯦꯝꯕꯅ, ꯅꯨꯡꯁꯤ, ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯑꯩ ꯋꯥ ꯈꯔ ꯍꯥꯏꯒꯦ꯫ ꯅꯨꯡꯁꯤꯊꯣꯏꯁꯨ ꯀꯨꯝꯂꯛꯏ꯫ ꯍꯥꯏꯕꯤꯌꯨ ꯗꯥ ꯂꯦꯝꯕ꯫ ꯑꯩꯗꯤ ꯑꯁꯤꯕꯒ ꯄꯥꯡꯈꯛꯅꯤ꯫ ꯑꯩꯗꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤꯒꯤ ꯌꯨꯝ ꯄꯥꯜꯂꯔꯣꯏ ꯂꯦꯞꯈ꯭ꯔꯕꯅꯤ꯫ ꯅꯪꯕꯨ ꯑꯋꯥꯐꯝꯗ ꯇꯥꯍꯟꯕ ꯑꯩ ꯄꯥꯝꯗꯦ꯫ ꯏꯕꯥꯅꯤꯕꯨ ꯂꯨꯍꯣꯡꯅꯕ ꯁꯤꯜꯂꯤꯕꯁꯦ ꯑꯩ ꯌꯥꯕ ꯉꯝꯂꯣꯏ꯫ ꯂꯦꯝꯕꯒꯤ ꯋꯥꯍꯩꯁꯤꯡꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯅꯨꯡꯁꯤꯊꯣꯏ ꯄꯨꯡꯉꯛ ꯉꯛꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃꯕꯨꯛꯅꯤꯡ ꯅꯨꯡꯁꯤꯔꯛꯇꯨꯅ ꯀꯞꯂꯛꯏ꯫ ꯄꯨꯟꯁꯤꯁꯤꯗ ꯑꯄꯥꯝ ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯍꯦꯛ ꯈꯪꯂꯛꯄꯗ ꯏꯃꯤꯠ ꯑꯁꯤꯗ ꯗꯥ ꯂꯦꯝꯕ ꯈꯛꯇ ꯎꯗꯨꯅꯇ ꯂꯥꯛꯄꯅꯤ꯫ ꯌꯥꯝ ꯅꯨꯡꯁꯤꯈꯤ, ꯅꯨꯡꯁꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯔꯤ, ꯐꯣꯡꯗꯣꯛꯄꯗꯤ ꯉꯝꯖꯈꯤꯗꯦ꯫ ꯑꯩꯒꯤ ꯋꯥꯍꯩ ꯀꯌꯥꯒꯤ ꯑꯥꯔꯊꯕꯨꯁꯨ ꯗꯥ ꯂꯦꯝꯕꯅ ꯈꯪꯕꯤꯈꯤꯗꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯂꯥꯏꯕꯛ ꯐꯕ ꯍꯥꯏꯒꯗ꯭ꯔꯥ ꯐꯠꯇꯕ ꯍꯥꯏꯒꯗ꯭ꯔꯥ, ꯏꯆꯦ ꯁꯅꯥꯂꯩꯒ ꯗꯥ ꯂꯦꯝꯕꯒ ꯃꯔꯤ ꯂꯩꯅꯈꯤ꯫ ꯅꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯒꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤꯒꯤ ꯌꯥꯏꯐꯅꯕ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯏꯁꯣꯔꯗ ꯅꯤꯖꯈꯤ꯫ ꯂꯥꯏꯕꯛ ꯊꯤꯕ ꯊꯧꯗꯣꯛ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯗꯥ ꯂꯦꯝꯕ ꯗꯦꯜꯂꯤꯗ ꯑꯗꯨꯝ ꯂꯩꯈꯤ, ꯁꯨꯡꯊꯣꯛ ꯊꯣꯛꯂꯛꯈꯤꯗꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯌꯥꯏꯁꯤꯁꯨ ꯑꯉꯛꯄꯅꯤ꯫ ꯗꯥ ꯂꯦꯝꯕꯒꯤ ꯑꯋꯥꯕ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯩꯅ ꯁꯔꯨꯛ ꯌꯥꯅꯤꯡꯂꯤ꯫ ꯉꯁꯤꯁꯨ ꯑꯩ ꯍꯤꯡꯂꯤ ꯗꯥ ꯂꯦꯝꯕꯒꯤ ꯑꯁꯥꯗ꯫ ꯑꯩꯁꯨ ꯗꯥ ꯂꯦꯝꯕ ꯅꯠꯇꯅ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃꯠꯇꯒ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯂꯩ ꯄꯨꯟꯁꯦꯝꯂꯣꯏ ꯋꯥꯁꯛꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃꯁꯤꯒꯤꯗꯃꯛ ꯑꯩꯕꯨ ꯉꯥꯛꯄꯤꯌꯨ꯫ ꯅꯨꯡꯁꯤꯊꯣꯏꯒꯤ ꯋꯥꯈꯜ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯄꯨꯛꯆꯦꯜ ꯂꯦꯝꯕ ꯈꯪꯗꯕ ꯅꯠꯇꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯑꯗꯨ ꯑꯣꯏꯗꯨꯅꯁꯨ ꯑꯩ ꯅꯪꯒ ꯂꯨꯍꯣꯡꯕ ꯉꯝꯂꯣꯏ꯫ ꯑꯩꯒꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯑꯁꯦ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯂꯣꯏꯈ꯭ꯔꯁꯅꯨ꯫ ꯑꯩꯒꯤꯗꯤ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯈꯟꯕꯤꯗ꯭ꯔꯕꯣ? ꯅꯪꯒꯤ ꯈꯟꯕꯒꯤꯅꯤ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯁꯦ ꯅꯨꯡꯁꯤꯊꯣꯏ꯫ ꯐꯔꯦ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯗꯥ ꯂꯦꯝꯕꯅ ꯆꯪꯗ꯭ꯔꯤꯉꯩꯗ ꯑꯩꯕꯨ ꯍꯥꯠꯄꯤꯔꯝꯃꯣ, ꯃꯗꯨꯅ ꯑꯄꯦꯟꯕ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯑꯣꯏꯖꯔꯒꯦ꯫ ꯅꯨꯡꯁꯤꯊꯣꯏ, ꯑꯩꯒꯤ ꯋꯥꯈꯜꯁꯤꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕꯁꯦ ꯁꯅꯥꯂꯩ ꯈꯛꯇꯅꯤ꯫ ꯑꯩꯒꯤ ꯋꯥꯈꯜꯕꯨ ꯏꯅꯤꯡꯇꯝꯕ ꯄꯤꯌꯨ꯫ ꯋꯥꯍꯩꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯝꯂꯒ ꯂꯦꯝꯕ ꯍꯟꯅ ꯌꯦꯡꯂꯝꯗꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯊꯣꯏ ꯊꯅꯝꯂꯒ ꯊꯣꯛꯂꯛꯏ꯫ ꯆꯠꯅ ꯆꯠꯅ ꯃꯃꯤꯠꯇꯒꯤ ꯄꯤ ꯇꯥꯔꯛꯄꯗꯤ ꯂꯦꯞꯇꯦ꯫ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯗꯨꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯊꯣꯏꯗ ꯌꯦꯡꯂꯝꯃꯤ꯫
Nungshithoi kaptuna leihawi, upai leitrabi maithirabi amagum. Ayuk anganbagi matamni. Bemna mabungi kaado loishange haiduna changlakpada lembadi leiramdre. Bem mamabu kauduna. Ima, daya leiramdre. Memi iping ping na jensilai. Kariya, nabung leiramdre haiba. Table mathakta che amada kari no irami, madu bem na pai, asum na irami. Ima, najabu haiba indi haiduna waro biganu ko. Najadi hingna siraba misakni. Naja chajarage. Lapna leirabasu, ima hoibudi mikup khudingi kaujaroi. Punchi se, masi oira mali ima. Najabu ningtamba pibiyu ko ima. Naja Delhi da chajare. Ima, najana lapna ima bu kurumjari. Mimi kapladuna. Imagi bungo, nang chatkinuo. Bem su kapladuna. Dayai,